game, he played the sax. Me, myself, I love to max. Up in the studio laying tracks. Burn it on the CD, melt the wax. And I'm feeling fine, 'cause daily music's on my mind. And I feel mellow when I watch the girl play the cello. Hello to all my fellow peers in here for the quality, music quality. Yeah, that'll be the focus and the topic of the day. So pass the peas like we used to say. Pass the peas like they used to say. Pass the funk like they used to say. That's my joint like we used to say. Syncopation, the true school way. I don't know what you came to do. I came to drop funk on you. The Panasonic, sonic sound. But you know what? They don't want music. They don't want music. They just want boom, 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 boom. Pero nena, bótalle tamén a ela. Pero a quen lle sirvo? Pero si ven, terá que ter o té listo. Pero quen vai vir? Anda, se xa está aquí. Pero onde foi? Tranquila, cando necesitemos volverá. Pero de que falas? Creo que o sabremos antes do previsto. Pero que lle fixo a miña avoa? Idiota, a partir de ahora son eu a túa avoa. Non me fagas daño. Chegou a hora, chegou a hora, corto. Xa voi pa aí. Matareite e a casa será miña. Ña, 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 ña. Estades rodeadas! Sálvame, por favor. Coidado si caes. Coidado. Che dou. Policía, policía! Pero que acaba de ocurrir aquí? Xefa, imos detrás delas. Non vamos a permitir isto. Sinto certa presenza extraña. Pero quen sodes vós? Son cento Lomán. Nacola Guama! E os dous somos a Mariscada Galega! Payasada galega, diría eu. Vide probar o noso marisco! Tomade subida o colesterol! Basta de parvadas. Pero quen é esa xente? Non hai ningún problema. Fuxo. Ai, canto lío por unha casa. Pero nós tiñamos máis poder. Tes razón. Son cento no man. Na cola guapa!